Бирӕ ӕнусты размӕ Галилео Галилей фыццаг хатт телескопӕй арвмӕ куы скаст, уӕд йӕ дисӕн кӕрон нӕ уыд. Уӕдӕй абонмӕ адӕм уӕлӕрвты рӕсугъд къуымтӕ ӕмӕ сусӕгдзинӕдтӕ фенынмӕ тырнынц. Адӕм сарӕзтой космосмӕ тӕхӕн аппараттӕ, уырдыгӕй фӕлгӕсынц тӕмӕнтӕкалӕг зӕххы къоримӕ ӕмӕ стъалытӕм. Уӕлӕрвтӕм стӕхын йӕ бон кӕмӕн нӕу, уыдонӕн дӕр фадат ис цъӕх тыгъдадмӕ зонгӕ кӕнынӕн. Куыд? Ӕнцонӕй астрономийы руаджы. Ацы азӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы скъолаты сног кодтой ацы предметӕй уроктӕ. Ныр скъоладзаутӕ хуыздӕр зонгӕ кӕндзысты уӕлӕрвтимӕ. Ребят, ну прежде всего хотелось бы сказать, снимите ваши шляпы. А шляп у вас нету. А почему? А потому что здесь и сейчас вы начинаете изучение одного из самых увлекательных, самой интересной, я бы даже сказала, интригующей науки современной. Чи ма нӕ рхъуыды кӕндзӕн, зӕххы къори нымадмӕ кӕцы у ӕмӕ йын цал спутничы ис? Уӕдӕ уӕларвты стъалыты хсӕн ӕмгуыппар стыр мадӕл арс кӕй хонӕм, уый кӕм ис? Уӕвгӕ космосы бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис. Ныр сӕ базондзысты Дзӕуджыхъӕуы 45-ӕм гимназы скъоладзаутӕ. Ацы азӕй фӕстӕмӕ сӕ ахуырадон программӕйы фӕзынд ног предмет – астрономи. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног бӕргӕ нӕу. Рӕзгӕ фӕлтӕр дӕр астрономийы тыххӕй фыццаг хатт нӕ фехъуыстой, фӕлӕ куыд хицӕн урок, афтӕ ногӕй фӕзынд дыууын азы фӕстӕ. Фыццаг урок дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн фӕцыд сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ, тынг цымыдисаг сӕм фӕкаст. Абон нӕ уыди фыццаг урок астрономийы мидӕг. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, абоны урок тынг цымыдисаг уыди. Ахуыргӕнӕг нын радзырдта, куыд арӕзт, куыд арӕзт у хур, нӕ планетӕтӕ йӕ алыварс куыд зилынц. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Фидӕнмӕ мӕ кӕд мӕ дӕсныйады нӕ бахъӕуа, уӕддӕр Мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕцы адӕймаг дӕр хъуамӕ зона, нӕ дуне куыд арӕзт у, уый. Гасситы Татьянӕ физикӕйы ахуыргӕнӕг у. Ныр та ма скъоладзаутӕн ӕмбарын кӕндзӕн астрономи дӕр. Уыцы дыууӕ предметы кӕрӕдзиимӕ тынг баст сты. Раздӕр астрономийӕ цыдӕртӕ бацамонӕн уыд физикӕйы урокты дӕр, фӕлӕ амӕй фӕстӕмӕ хицӕн урок кӕй уыдзӕн, уый йӕм уӕлдай хорз кӕсы. Я изучала астрономию, да? Мӕхӕдӕг дӕр скъоладзау куы уыдтӕн, уӕд астрономи ахуыр кодтам. Хъӕуы уыцы предмет, адӕймаг бирӕ зонындзинӕдтӕ райсы. Ӕмӕ кӕд фидӕны куысты нӕ бахъӕудзысты, уӕддӕр сын ацы зонындзинӕдтӕ уӕлдай нӕ уыдзысты. Хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕ уӕддӕр зондзӕн. Зӕгъӕм, нӕ зӕххы къори хуры алыварс кӕй зилы, уый. Ныртӕккӕ, хъыгагӕн, бирӕтӕ уый дӕр нӕ зонынц. Хур йӕхӕдӕг зӕххы къорийы алыварс кӕй зилы, уый ӕцӕгӕйдӕр бирӕты уырны. Социалон иртӕстыты ӕмӕ адӕмы ӕрфӕрстыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, афтӕ ӕнхъӕлынц нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ 25 процентӕй фылдӕр. 1998 азы астрономи скъолаты фесӕфт, уӕдӕй фӕстӕмӕ бирӕтӕн хур зӕххы алыварс симын райдыдта, Коперник та афонмӕ мӕрдты цалдӕр зылды ркодта. Бирӕ рӕстӕг, хъыгагӕн, астрономийы уроктӕ уыдысты цухгонд программӕйы, фӕлӕ абон ногӕй фӕзынд ахӕм предмет, кӕцы хуыйны астрономи. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ уый ӕнӕмӕнг фӕцӕудзӕн. Астрономи у уыцы предмет, кӕцыйы руаджы сывӕллӕттӕ бирӕ фылдӕр уӕрӕхдӕр кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ, сӕ хъуыдыкӕнынад, уыдзӕн ног технологитӕй пайдагонд. Скъолатӕн балхӕдтой хъӕугӕ чингуытӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ. Физикӕйы ахуыргӕнджыты дӕр арвыстой зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынӕн курсытӕм. Ацы аз нӕ республикӕйы астрономи амондзысты фӕндзай фондз адӕймаджы. Ныртӕккӕ ног предмет ахуыр кӕнынц дӕсӕм кълӕсты. Сентябрӕй фӕстӕмӕ та программӕмӕ гӕсгӕ дарддӕр ахуыр кӕндзысты иуӕндӕсӕм къласы. Стыр ахъаз сын уыдзӕн республикӕйы планетарий. Дыууын азы дӕргъы йӕ уавӕр бӕллиццаг нӕ уыд. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой фарон ӕмӕ кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Тагъд ӕрбацӕуджытӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Цӕмӕй астрономийы зонындзинӕдтӕ ноджы фылдӕр апарахат кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ хъуыды фехъусын кодтон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, планетарий аразын райдыдтам, ӕмӕ нӕм тагъд скъоладзаутӕ дӕр цӕудзысты. Планетарий ацы аз дӕргъвӕтин рӕстӕджы фӕстӕ ногӕй скусдзӕн, скъоладзаутӕн сӕ бон уыдзӕн бындуронӕй астрономи ахуыр кӕнын. Ам та-иу сӕхи цӕстӕй фендзысты, нӕ дун-дуне ӕцӕггӕрон у ӕмӕ дзы мах мӕлдзгуыты хуызӕн йеддӕмӕ кӕй не стӕм, уый. Гогаты Марат, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.